Thiam Satan hi khoika kal ding dah si kan zoh hna lai ti. Matthai ngan 28 a hme 41. Nannih Pathian nih chiat a serhmi hna kal ko u. Khuachia le a vancungmi hna ca i tinh a simi zungzal mit lo mei chungah cun va kal ko u ti. Hey, who is talking? Jesus is talking. Matthai 25 41. Matthai a ngan 25 le sawm a ngan pakhat in rel law aw Matthai a ngan 25 he a hme pakhat in van rel thluahmah phun tampi cun tahchunhnak chim mi tampi. Miphun kong a chim tahchunhnak in thlaici tuhnak kong phun tiang hna chim. Atu i kan Hakha le kan Falam hei ti bantuk kong tiang hna kai tel rak rel ve te hmanh a tampi caan dongh lainak kong hna ra nupi ṭhi tlangval pa i ti mei inn a ti um lo lo pawl kong hna ko tampi ka khan sermon um. Kha hell mei kan timi mei alh kan timi ho te pawl kal ding dah an si. Satan le a vancungmi hna kalnak ding. Pathian nawl a zul duh lo i keimah keimah ai timi ai phorhlawmi pawl kalnak ding a sermi si. Cu lungput a nei ve i cu bantuk rianṭuan ai timmi na si ve ahcun vancungmi le evil pawl, vancungmi le demon pawl kalnak ah kal ve ding na si lai hi. Cucaah nangmah le keimah caah sermi si lo hi mei hi. Nangmah le keimah caah tinhmi a si lo. Asinain hi hna bantuk pawl tinhmi ca i na group i nai tel ve ahcun na kal kho ve menmi si hi. Matthai 25, 41. Peter kuat nih a ngan pahnih na hme pali a sualmi vancungmi kha Pathian nih a zuah hna lo i hell ah a thlak hna ti. Khika ah mei lakah thir cincik in an hren hna i biaceih ni kha an hngak ko ti. Excuse me. Pathian nih van ah bia kan ceih te la kan ti le kan mengzil pawl kan chim tawn. Biaceih i mizei pawl hngahmi Satan le a vancungmi pawl hi biaceih an si te la nangmah le keimah biaceih kan sa. Anmah lawng biaceih ding an hngak. Nang le kei kan i tel lo. A fale kan si. Hell mei hi a fale kalnak ding a sermi si lo. Vancungmi le evil pawl ca sermi si. Hell kal ding i tim hlah, nangmah ca sermi si lo. Amah belte atu Satan le vancungmi hna pawl lungput na neih cun na kal te lai. Peter kuat hnih, Peter kuat hnih, a ngan pahnih hme pali. Dang ka rak rel rih lai. Khoika kal ding dan si hna pawl hi Revelation ti biathlam a ngan pakul a hme pakhat in pahra. Lai in ka rak rel lai. Cun vanmi pakhat vancung in a rung ṭum i dong hngal lo khur tawh le cikcin nganpi aa put kha ka hmuh. Rulhreu limkeng Satan te kha a tlaih i kum thongkhat ah a hren ti. Khur mei te alh kan timi ho caah limkeng rulpi mi hleng hmangmi lihchim hmangmi pa caah sermi si. Mi na hlen lengmang, lih na chim lengmang ve. Mi ca ṭhat lonak, mi harsatnak a chim lengmang, caṭial lengmang na si cun na kal ve te la hi. Kan ṭhih a si lo te, kan Pathian bia nih a kan cawnpiakmi, kan rel khawhmi Satan kong ah. Satan lungput na neih i, Satan zohmi na zoh ve i, a tonghmi na tongh ve i, a tuahmi na tuah lengmang ve ahcun hi Satan kalnak ah kal dawh ve na si. A dang kan zoh rih lai. Revelation ṭhiamṭhiam biathlam a ngan pakul a hme pasarih in pahra. Khuachia kha mei le khat tili chungah khan an paih. Cuka ah cun chun zan in zungzal hrem a sin zungzal ko lai ti. Chun he zan he mei tili a mit bal lomi ho ca dah sermi si khuachia le a vancungmi Eden dum i ṭhawlmi hna caah sermi si. Eden dum in ṭhawlmi nangmah le keimah kan si ve. Asinain cu Satan le minung hna a vancungmi hna sermi hell mei cu kal lo dingin Jesuh Khrih a rak ra i a rak kan tlanh. Cucu na zumh lo ahcun lih na chim peng rih, na ruahnak thian lo, nai phorhlawt, phung le lam na zulh duh lo, Pathian nih tuah hlah timi chim hlah timi na chim tuah lengmang cun hika zawn hmun i nangmah ca zongah a si ve ti kha hi Cathiang biathlam nih a kan cawnpiakmi. Kal rih lai. Johan a ngan pali a hme Johan a ngan pariat a hme 44. Amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si. Biatak kha zeitik hmanh ah a ṭanh bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo. Anih cu lihchim a si i lih vialte pa a si ti. Hell mei serpiakmi pa cu zei bantuk minung dah a si? Lihchim hmangmi, biatak a ṭanh bal lo. A chungah biatak um lomi kha hell mei serpiakmi cu a si. Ka u ka nau, ka miphun, ka hawile hna, biatak na chungah um maw? Biatak a chimmi na si maw? Lih maw na chim lengmang? Mi chim chinmi kha maw na phawt lengmang? Cu pawl a chim i lih a chim lengmangmi na si i biaṭha biatik a chim lomi na si ve sual ahcun hi hell mei hi na ca a si ve lai hi aw. A mit bal lomi chunzan i al lengmangmi chung hi nangmah ca a si kho ve men hi. En ding ka ti ka di a dang kan rak kal rih hna lai. Cucaah Satan a kalnak ding hmun hi khoika dah si? Hell ram a mit bal lomi nangmah le keimah ca a si lo. Asinatein a vancungmi hna le anmah ruahnak tinhmi an lungput na nei ve. Na zohmi, na chimmi, na tonghmi, na luhchuahnak hmun pawl kha anmah tuahmi nai tel ve ahcun kan in khamh kho lo. Na kal ve hau ko ti. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh, zeidah na zoh awk, na tuah awk, na chim awk, na lu na chuahnak hmun tiang kan Thiang Thlarau nih in fianter hram ko seh. Amen, amen. A dang ka rak kal rih lai. Paruknak, Satan nih hodah a si? Nang ahodah na si? Ka chim lengmang. Ek a ngan 17, 24 in 26 hi Satan hi hodah a si ti? Nang hi ahodah na si ti? Ka zawn hen na rel ahcun mipa pakhat na hmu la cucu cu Adam mipa pakhat chungin mi vialte ser kan si ti cu ka chim lo cu. Na Falam khi na u a si na nau an si ve Hakha khi na u an si ve nau an si ve zeicah kan pa Adam ai khat zeicah kan nu Evi ai kha nu khat pa khat kan si. Na Falam i na farnu khi Hakha i na farnu bantuk a si ve. Hakha ca zongah, Falam ca zongah, Tedim ca zongah, Mindat ca zongah si dih. Hakha Hakha nai ti tikah Falam na daw ko. Falam Falam nai ti tikah na daw ko. Falam chung hmanh ah khan Zangiat nan ti. Laingo nan ti. Ti kanmah Hakha chungah cu ṭhiamṭhiam Hlawn kan i ti. Zathang kan i ti. Kha. Genesis na rel si le pakhat in 31 tiang na rel ahcun Adam a sernak na hmuh lai cu Adam fale kan si dih Evi fale kan si dih cu. Lamkaltu ang 17 24 26 rel la cu ṭhiamṭhiam. Bible pahnih a prove. I prove this message to the Chin Hill Sound Ministry of Canada. Kan pa ai khat, kan nu ai khat dih. Nang Hakha, nang Falam ai ti ding kan si lo.